Mae'r ddrama gyntaf, mae'n I raddau yn hunangofiannol iawn. Felly mae Neirin a'r cymeriadau eraill sy'n seiliedig yn wreiddiol ar yn ffrindiau I. Mae Neirin wedi bod na ers diwedd llwyth mewn ffordd yn gysgod yn hopeth wedi wneud. A oedd na rhan ohona yn y blynyddoedd oedd yn dilyn wedi wastad meddwl bydde fe'n rili ddiddorol mynd nôl at y cymeriadau yna. O'n I ddim wedi rhannu hwnna gyda Arwel hyd yn oed. Nes! 2 blynedd nôl I fi fwrw mewn I Arwel yn chapter, ac erbyn hynny, o'n I wedi, oedd partner dy fi, o'n I wedi mabwysiadu 2 o bechgyn bach. O'n I hefyd yn ymwybodol bod Cymru di newid, bod yr holl bethau yma'n digwydd yn wleidyddol yng Nghymru, lle ni erioed I breuddwydio beth sy'n nôl yn 2010. Bod bywyd hoyw wedi newid, bod pobl yn hoyw nawr yn gallu priodi yn gyfreithlon yn ers 2013. A nes I just troi rownd â Arwel a gweud, mae'na ddrama arall fan hyn yn dos, a nath Arwel fynd, oes, a wedyn nes I, na, nes I ddim gweud hwnna. Ond be mae Daf wedi sgwennu hefyd ydy drama sydd yn sefyll ar ei thraed ei hun. Felly dydy ddim yn drama lle mae rhaid I bobl fod wedi gweld llwyth. Falle bydde bobl sydd wedi gweld llwyth yn cael profiad chydig bach yn wahanol, ond yn sicr be mae Daf wedi sgwennu ydy drama yn ddi hun hefyd, sydd yn deud rhywbeth am Gymru heddiw, sydd yn gweithio gyda'r un cymeriadau ac oedd Daf wedi creu yn llwyth. Beth am y stori? Am y stori, wel, mae... Dim spoilers? Mae Aneirin erbyn hyn wedi ffindo partner a wedi mabwysiadu 2 o blant. Mae'n stori am hynny, ond ar yr un pryd, mae'n fwy na hynny. Dyna'n ffordd ni fewn, achos unwaith eto, cyfraniad fel Aneirin, mae'n teimlo falle bod e wedi wynebu ei ddwganod fel petai erbyn diwedd y ddrama gyntaf, ond... Mae'n dod yn ôl, a'i frathu fo ar y pen ôl. Ie, mond megis dechrau oedd hwnna. Mae'r gair llwyth ar yr un cyntaf'n sôn am llwyth hoyw, llwyth Cymraeg a llwyth y ffrindiau. Erbyn hyn mae'r llwyth wedi troi yn dylwyth. Be mae hwnna'n golygu? Ond yn bersonol I Aneirin fyd, pan ych chi'n dod yn deulu, beth sy'n digwydd i'r grŵp nawr ffrindiau oedd yn arfer golygu cymaint I fe. O'n I mor excited I feddwl bod gair tylwyth a llwyth ys I, mae hwnna'n briliant ydw e. Chos bod llwyth a tylwyth yn rhan o'r gair. Oedd hi'n teimlo fel teitl yn clymu'r 2 drama at ei gilydd.